Kule video ke sizozoba igraph ka-y is equal to 1 over 3x minus u-2. Eli hlobo ke libhalwe ngayo le equation kuthiwa si-slope intercept form. Ihlobo ebhalwa ngayo ke slope intercept form ku-y is equal to mx plus c plus b gxebe. U-m umele islope, ukuthambeka kwalo mgca sizama uzoba. U-m wethu kulo mzekelo esimnikweyo ngu-1 over 3. U-b umele i-y-intercept. Kulapho ke igraph yethu lesizama uyizoba ingqubana khona ne-y-axis. U-b kulo mzekelo esimnikwe ngu-negative 2. Singayibona ke ihlobo esimfumana ngawo ngo-negative 2 kuba sithe kaloku b kulapho igraph yethu ingqubana khona ne-y-axis. U-x ngu-0 ke kuloo ndawo. Singafaka u-0 phaa kulaa mzekelo simnikiweyo endaweni ka-x, u-y yethu uzoshiyeka engu-negative 2. Ushiyeke ngu-negative 2. Kuphume ipointi ke, loo point ingu-0 is to negative 2. Siyazi ke u-negative 2 ulapha ezantsi. Nanko ke negative 2 ulapha kule point siyizobayo. Sithe u-x kanene ngubani phaa? Ngu-0. Ipoint yethu ke ngoku izoba ngu-0 is to negative 2. Akho milingo siyenzileyo apha. Into oyenzayo ufaka nje u-0 endaweni eno-x, ufumane u-y abe ngubani? Abe ngu-negative 2. So ipoint itsho ibe ngubani? 0 is to negative 2. Negative 2 wethu ukule ndawo ke. 1 over 3 ke lo umele islope, ukuthambeka kwalo mgca sizama uzoba sislope, uba ekekele kangakanani lo mgca, ekekelele kweliphi icala. Sithe u-m wethu ngubani? Ngu-1 over 3. Singayicinga ngeli hlobo ke, lo 1 over 3 umele ukutshintsha ka-y, ukwahlulahlule ngokutshintsha kuka-x. Change in y over change in x ke ngesilungu. Jonga u-1 over 3, lo 1 over 3 uthetha ukuthi xa sitshintsha u-x kathathu, u-y utshintsha kangaphi? Kanye. Singabona apha egrafini yethu, xa sinotshintsha u-x kathathu kofuneka sithini? Sitshintshe u-y kanye. Masibaleke, simtshintsha kayi-1 u-x, kayi-2, kayi-3. U-y ke naxa simtshintsha kayi-3, u-x sizomtshintsha kanye, u-1 wenyuke. Singaphindaphinda ke olu hlobo, u-x simtshintshe kathathu, 1, 2, 3, u-y simtshintshe kanye. U-x xa simehlisa kathathu, siya ngasekhohlo ukutsho, u-y funeka simehlise kanye. U-x ke ngoku xa simehlise kayi-6, u-y uzokwehla ngabani? Ngo-2. Kaloku i-ratio yethu funeka ihlale ilingana, u-2 over 6 uyalingana no-1 over 3. Yonke ke le migca, zonke ezi points siziplote apha, xa uzidibanisa zinika igraph yale equation siyinikiweyo engu-y is equal to 1 over 3x minus 2. Xa sizidibanisa ke nanku umgca wethu ephuma. Lula nje le nto bantwana basekhaya. Enkosi kakhulu, benesuku oluhle.